ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hari ini alhamdulillah saya dapat bersilaturahmi di area Pamengpeuk Banjaran, dan ibu-ibu, bapak-bapak, semakin kita meyakini bahwa apa yang kita lakukan pada pagi ini adalah jalan yang terbaik untuk kita mengharap ridho Allah Subhanahu wa taala. Rasa takut kita hilang. Kita mencoba untuk lebih optimis dan kita berpikir positif. Karena bagaimanapun kebutuhan rohani lebih penting dibandingkan kita dengan memikirkan penyakit yang belum tentu tiba ke dalam tubuh kita. Tetapi bersilaturahmi adalah sesuatu yang paling pokok. Kita berkumpul saling mendoakan, ibu bapak bertemu dengan wajah yang ceria, itu akan meningkatkan antibodi kita. Di imah wae nguluwut, lahum mun loba duit. Nya. Gitu nya. Tadi cing di imah senetong laliar, nya sok teh naon. Tapi kudu jelas heula, ari di imah ukur ngahulang mah ngamahan penyakit. Ya. Makanya bangun dulu sistem yang harus dibangun oleh kita semuanya. Alhamdulillah pengajian ini membludak sampai ke balong. Matak dulu aya anu teu kenging tempat ngarangkeu dina genteng sapalih. Nya. Nah, Ustaz, apakah kita sedang mempola bahwa kita sedang membuat sesuatu yang menyimak? Tidak. Kita sedang memberikan sebuah gambaran bahwa kehidupan kita itu seperti ini. Ibu bapak rindu kan berkumpul begini pulang pengajian, kemudian aya nu jajan surabi, aya nu jajan nasi koneng, aya nu jajan cilok, kemudian jajanan-jajanan yang ada di pengajian, kita merasa bahagia, pedagang pun bahagia. Nah, ini tidak pernah terpikirkan. Kenapa? Karena salah satu yang akan meningkatkan antibodi dalam Quran adalah bagaimana kita dapat memanage secara psikologi kejiwaan kita. Saya awali dulu sebelum masuk materi. Di Quran ada 3 level agar antibodi kita meningkat. Masalah penyakit eta mah kumaha Allah we. Tapi kita harus dibangun dulu agar kekebalan tubuh kita naik, begitu kan? Dan Quran menyebutkan 1 ada yang dipengaruhi oleh kejiwaan, dan 3 penyakit yang akan mempengaruhi daya tahan tubuh menurun. Yang pertama adalah stres. Ya, stres itu adalah salah satu hal yang akan menyebabkan kekebalan tubuh kita meningkat ataupun turun drastis sekali. Satu hari kita mendapatkan ide dan pikiran kita 150.000 pikiran yang masuk ke dalam otak kita. Dan apabila yang ada di pikiran kita negatif, maka yang muncul adalah rasa takut, yang muncul adalah kecewa, yang muncul adalah dendam. Antibodi lemah, dia jadi turun, kekebalan tubuh tidak meningkat. Kenapa? Karena yang masuk adalah negatif. Tapi kalau yang masuk ke dalam pikiran kita ide dan pikiran yang positif, maka kita jadi optimis, kita menjadi damai, kita akan menjadi bahagia. Nah, awal stres diawali karena apa yang masuk ke dalam memori kita, ke dalam otak kita, itu disebut dengan neural connecting. Apa? Inputnya lewat 3 hal. Jami stres teh ku sabab 3. 1, nonton anu negatif. Tontonan itu akan berpengaruh kepada kita. Coba pikir, lamun pesawat ragrag aya beritana, tapi pesawat ayeuna salamet eueuh beritana. Ya, coba kalau sehari saja itu berita pesawat-pesawat yang landingnya itu selamat, itu akan menenangkan kita. Tapi begitu aya pesawat nu ragrag gebeg, betul kan? Kenapa? Karena berita yang kita tonton, berita yang kita dengar itu akan mempengaruhi inputnya. Apabila negatif, itu akan negatif. Engke munculna rasa sieun. Ya, rasa sieun. Berita kemarin Indonesia sudah mencapai 1 juta lebih orang yang positif COVID itu ya. Urang adanya awas ya geus tepi 1 juta. Gebeg. Nah,
Tapi begitu ada lagi alhamdulillah yang sembuh hampir 800.000, rada kaubaran deuinya can aya obatna tapi nu cager loba, urang teh kaubaran deui, gebeg deui berita deui yang meninggal karena Covid menambah lagi, gebeg deui, padahal anu ngajuru ngapoe leuwih loba. Coba kalau seandainya Bu dina berita ngumumkeun anu ngajaruru ngapoe nabungah ka urang. Ya, kenapa? Karena itu berita-berita itu mempengaruhi sekali. Dan itu akan berpengaruh karena terjadi neural connecting, bagaimana si otak kita memproduksi dari sesuatu yang kita terima. Mata lamun berita ngagetkeun ka urang, mawa ka urang antibodi jadi lemah, paruman we sakitu tos saparuman TV teh naon daripada nyetel berita gebeg deui nya engke teh jelema teh maraot lain ku panyakit digebegan. Ya, karena bukan seperti itu. Begitu ya. Nah, begitu. Jadi itu, Bu. Jadi lamun rugi dibeja-beja, lamun untung jarempe. Justru dina Qur'anna, "Fa'amma binikmati rabbika fahadits." Lamun jelema keur boga nikmat beja-beja ngarah milu bungah kabehanana. Jadi we si jelema teh optimis. Tapi lamun urang loba masalah, keur urang seueur masalah, biarkan Anda selesaikan dengan Allah. Begitu. Ari keur teu untung dibeja-beja abdi teu boga naon, ari tanpa rugi untung geranya mending ngahep-hep ustad wae teu apal. Tempo rugi ustad minta didoakeun, pangdoakeun ustad, tapi begitu menang bati jempe ustad nanyakeun ge bejakeun eueuh jalmana. Nah gitu. Jadi ada ketidakseimbangan begitu, Bu. Jadi input ini harus bagus betul. Makanya kalau kita ngaji, inputnya apa? Itu akan mempengaruhi kita. Jadi berita-berita ini akan mempengaruhi apa? Neuron connecting kita. Jadi otak kita akan terkoneksikan dengan input yang masuk ke otak kita. Sekali deh Ibu, kalau beritanya positif, Ibu optimis, Ibu damai, Ibu Bapak bahagia. Tapi kalau yang negatif, coba aja. Yang kedua, buku yang dibaca itu akan mempengaruhi otak kita. Bapak Ibu maca buku nunaun, kalau yang dibaca ada tawa karudet ka urang, rudet ka urang. Tetapi kalau yang dibaca adalah buku-buku yang memberikan optimis kepada kita hidup, itu akan sama. Kenapa? Bacaan, pengajian itu juga sama. Ini juga membawa otak kita berpengaruh, Bu. Lamun Ibu ngaji na di bab anu eta yang membuat orang itu apa menjadi down, ya itu down. Tapi kalau membuat kita semangat juga. Atau ke Ustaz Ucu mah gitu, ayeuna sok we Bu teu naon. Kenapa? Contoh, ada yang mengatakan begini, ini maaf saya sampaikan. Orang Indonesia senabar degong Arabe jadi we sena naik wae titah 3M teh narurut. Pakai masker wajib, jaga jarak wajib, cuci tangan wajib. Ari cuci tangan mah alhamdulillah punya urang ge teh kaop ningali emer. Pokoknya metekap ningali emer hayang kukumah. Pokoknya mah. Tapi ternyata ada hal-hal yang ternyata yang wajib mereka katanya indahkan. Maaf saya sampaikan, di pikiran rakyat, di pikiran umat, wajib itu ada 3. Dalam perspektif ilmu mantik, orang atau mendengar wajib ada 3. Wajib secara moralitas, wajib secara konstitusi negara, dan wajib secara apa? Syar'i. Ini yang diwajibkan itu apa? Secara syar'i, secara konstitusi, atau secara moral. Ada orang fakir miskin, Pak, kelaparan, kita wajib menyumbang untuk dia makan, itu wajib secara moral. Kenapa? Karena kita terikat secara moralitas. Kalau orang diwajibkan sholat oleh Allah, itu wajib secara agama. Tapi orang pakai helm itu juga wajib, tetapi secara konstitusi negara. Pakai masker, jaga jarak, kemudian dia itu apa? Atau kemudian cuci tangan, ini wajib secara apa? Merakyat itu berbeda cara berpikirnya. Rakyat berbeda cara berpikirnya. Da nu diuna pikiran urang mah lain wajib seperti sholat. Kartos beda. Coba pakai atau pakai wajib pakai masker. Ini seperti sholat enggak? Wajib social distancing seperti sholat enggak? Yang ada di pikiran umat tidak. Kenapa? Ieu mah ada wajib aturan we seperti ka jalan teu di helm gitu. Ini yang saya dengar langsung. Kenapa? Karena emang kajian ilmunya seperti itu. Tong boro-boro Bu anu sifatna anu dipiwaran ku jelema, dipiwaran ku Allah we loba nu teu nurut sakitu we aturna meuni gampang. Pan salat teh wajib kan loba nu teu salat.
nya bari eta mah urusanana ge jeung Allah, lamun teu salat bakal disiksa. Ieu mah sasakan ukur kitu hungkul. Ini jadi gimana? Tidak bisa disalahkan karena pikiran manusia itu berbeda-beda. Kekeliruan dalam memahami informasi itu berefek ka dieu sok tinggal. Dan numutkeun social distancing mah sameter ieu teh. Sok geura. Anu ngumumkeun ulah berdekatan ge eta teh bari ngararempet. Nya coba pakai masker, nu ngumumkeun we dilaan maskerna. Jadi orang ieu teh wajib naon atuh. Akhirnya jadi seperti itu. Nggak bisa disalahkan rakyat, nggak bisa disalahkan umat, karena umat dan masyarakat perlu memahami dengan jelas konsekuensinya apa. Ini yang terjadi. Tapi urang mah kieu we, ibu bapak ayeuna mah pokona mah cing yakin we sok. Nya, kita ikuti protokol kesehatan, ikuti protokol Allah. Itu yang sering saya sampaikan di mana-mana. Jadi artinya itu yang dia pahami. Kepaham sekarang? Nah begitu. Jadi inputnya yang harus sehat. Jadi apa yang kita baca berpengaruh. Kemudian yang ketiga, berteman dengan siapa, bergaul dengan siapa, itu akan membuat kita stres. Kade bu, lamun ngariung jeung jami anu pikiranana mawa ka urang lemah. Tapi bertemu dengan orang-orang yang dia membawa kita semangat. Kenapa? Karena engke nu diobrolkeun pasti we nu karitu. Coba Pak, kalau ngobrol, kira-kira kalau ngobrol dengan apa? Dengan pedagang yang diobrolkeun naon? Dagangan. Ngobrol jeung ahli kesehatan diobrolkeun naon? Penyakit. Ngobrol jeung ustaz diobrolkeun naon? Agama. Ngobrol jeung jami anu atau orang dengan apa? Dengan kapasitas keahliannya apa? Dia akan diobrolkan seperti itu. Maka Nabi mengatakan pandur man yukhallilu, bergaulah dengan orang-orang dan lihatlah dengan siapa. Karena cara berpikir, tukar pikiran orang dengan kita itu akan mempengaruhi otak kita. Eta nu nyanak stres. Ustaz, stres anu gampang bingung. Menjami tos nyebat bingung eta teh stres. Pokoknya mah kitu we, ngarah gampil. Semi bararingungnya poe ieu masak naon eta teh stres. Nya. Malahan upami numutkeun data identifikasi itu adalah bagian daripada OTG. Orang yang dia itu kena virus tanpa gejala, di mana jami sok nyebatkeun bingung. Itu kan dikeluarkan oleh WHO di antara ciri orang yang kena virus kebingungan. Paling ibu-ibu ngapoe rek balanya bingung wae. Nya, kabayang kusim kuring lolobana ibu-ibu teh AOTG kabehanana. Sabab unggal rek masak ini bingung, masak naon dinten ieu, masak naon dinten ieu, itu bingung. Itu aja dasarnya. Kenapa Ustadz atau muncul stres itu mempengaruhi atau apa daya tahan tubuh kita. Makanya ibu bapak tekanan dalam sebuah pekerjaan dan aktivitas dikurangi. Apa obat stres? Satu, move on. Ibu harus move on. Apa move on itu? Merelakan kejadian yang sudah terjadi. Kita rela aja. Karena nu atos mah atos we. Ngarah babari engkena naon muncul deui sumangetnya. Coba lamun diemutan wae ku urang. Kan eta teh hese move on teh bunya. Makanya kenapa? Supaya tidak terjadi stres. Apa yang kita sudah makan udah tidak perlu dipikirkan. Pedah bieu. Begitu makan di restoran jebret dunya ya sate marangi jeung nila bakar, begitu keluar satrukna alah sia muni mahal asna kaduhung pan geus asup nya gara-gara di pikiran jadi tuntuna kabawa ka imah pasti jeung salakina bapak cenah muni mahal-mahal jajan di dieu cenah geus di imah cenah ngagoreng tahu atuh rek tahu mah teu kudu ka restoran atuh. Tapi orang kadang begitu, itu jadi tekanan, dia tidak move on, yang udah aja mentos lebet ka di atas we tinggal kantosan we da kaluar nama sarua ya daripada kurang di pikiran. Nah kemudian yang kedua apa? Yang kedua kita harus pandai ya, kita harus pandai memaafkan dari sebuah kesalahan. Nah itu akan membuat stres berkurang ya, stres berkurang kalau ada orang yang kalau salah dimaafkan itu stres berkurang. Dan yang ketiga, kita harus positive thinking. Apapun masalah pasti terjadi, tetapi kita harus tenang, harus fokus. Begitu. Bapak-bapak, ibu-ibu, itulah untuk meningkatkan antibodi kita. Kemudian yang kedua, antibodi akan lemah apabila orang sering menyimpan perasaan dan emosi yang tidak dikeluarkan. Lamun sedih bu, keluarkan, tong disimpan, engke antibodi lemah.
lamun bunga keluarkan tong disimpan, lamun aya pikaserian seuri we ulah ditahan, lebar ke isuk, isuk deui we buateng isuk aya pikaseriannya ya ibu atuh seuri lebar ustad tadi atos sapalih atuh Pak nya engke tungtungna beban Pak dina jiwa ya, keluarkan aja Bu. Ternyata orang yang dia ketika ada masalah lalu dia menangis itu antibodinya akan lebih kuat dibandingkan dengan dia ada masalah tadi dikeluarkan. Kenapa? Karena itu akan menyimpan sesuatu di dalam tubuhnya, dan ini diteliti oleh para ahli dan itu ada di Quran. Lungsurkan malahan ternyata antiseptik yang paling tinggi itu adalah bahannya lizomin, dan itu adanya di mana? Di air mata, karena air mata itu mengeluarkan racun dalam tubuh kita. Mata kalau budak cerik tong sena jempe antep budak cerik mah eta teh ngaluarkeun racun, antibodinya jadi naik. Sok barangkali ada anak yang lagi menangis di stop oleh kita suruh berhenti, itu antibodinya jadi lemah. Tapi begitu anak menangis menamatkan nangisnya, itu antibodinya jadi kuat. Biarkan Bu, kan antep insya Allah. Ibu nangis tuh ibu keluar racun tenanawan, daripada ibu disimpan engke tungtungnya jadi bom waktu, akhirnya apa? Seluruh penyakit ngumpul di tubuh urang. Cerik we ponanya lamun ayeuna lebaran can meuli baju cerik we beban nanti daripada beban kita kan lebih baik seperti itu. Dan saya sudah sampaikan ini, kenapa? Karena efeknya sangat luar biasa. Saya seringkali memberikan contoh, kalau ada langit yang cedun kemudian dia menangis atau turun hujan, biasanya sok caang, antibodi naik. Alhamdulillah tuhnya gitu kuno keluarkan we kuno mama cerik wae ngayang cerik wae ngasok atuh teruskeun ya. Soalnya Pak ieu riweuh lamun bojo geus diam cing ditaros tengah jawab kunaon mama dieu kita ngecet henteu di kitu teh asa kunaon pamajikan ieu ditanya tengah jawab dipasihanna naon diantep, oh iya sudah ada sesuatu di dalam. Makanya teorinya adalah diam itu emas, lamun bojo geus ngahulang bawa ka toko emas ya. Yang ketiga awas buah, yang ketiga yang menyebabkan orang itu antibodi lemah di Quran secara psikologi adalah apa? Apabila dia itu tidak pernah berkomunikasi terhadap Allah. Orang-orang yang komunikasi dengan Allah itu antibodinya beda. Orang-orang yang dia itu sering komunikasi dan taat terhadap aturan agama itu berbeda dengan orang yang tidak taat. Asli hasil penelitian, malahan di California University meneliti ada orang yang dia sakit berat dengan yang percaya pada Tuhan dengan yang tidak percaya pada Tuhan, itu ternyata berbeda hasil daripada diagnosanya. Bisa sampai seperti itu. Ibu-ibu Firaun terpercaya ke Allahnya, malahan ngaku pangeran, tapi kade Firaun ku bojona we eleh. Tiap bayi laki-laki dibunuh artinya dia penakut, begitu aja. Aya lalaki membabar atau lahir anak laki-laki pencit, anak laki-laki atau keluar kemudian dibunuh, artinya Firaun itu antibodinya tidak bagus, dia memiliki kelemahan. Kenapa? Karena dirinya menganggap Tuhan, dia tidak percaya kepada Tuhan. Artinya apa? Firaun ini buktinya begitu Nabi Musa diapangku oleh istrinya meminta, engkau boleh bunuh laki-laki yang lain tapi aku minta jangan membunuh anak ini. Firaun ngeluh, berarti naon? Lemah. Sehebat-hebatnya Firaun lemah, dan Firaun dalam riwayat tidak pernah dia berjalan kemanapun kecuali di kapal awal. Firaun mah kemana diabing-abing artinya loba kasiut ya. Batak jalmi anu percaya ke Allah namboal no muasieuna naon moal anu ngamakmurkeun masjid deh walam yakhsha ilallah, dan dia tidak takut kecuali kepada Allah. Sok tingali ayeuna jalmi anu kitu teh loba nu kasieun eta antibodinya lemah, tungtungna kumaha teu kaditu kadieu cicing we di imah beunang we ku panyakit kartos eta we kuncina ti ustad mah. Mangga dibaca Qur'ana dina surat An-Nahl, dina surat Az-Zukhruf, dina surat Al-Furqan ku Allah tos dibabat sadayana, tos diterangkeun ka urang. Buktinya apa? Ibu, kalau orang tidak divaksin karena tidak wajib divaksin kan tetap antibodi harus naik kan?
Ari nu divaksin sarehat, ari nu teu divaksin kumaha sarua yang sehat, kumaha carana? Kembali kepada Quran. Quran sudah menjelaskan. Bapak-bapak, ibu-ibu yang usia 60 kan tidak divaksin, ibu hamil juga tidak divaksin, ibu menyusui tidak divaksin, orang yang autoimun tidak divaksin, jalmi anu kadu komorbid tidak divaksin, anak-anak tidak divaksin, semua orang itu dikecualikan banyak. Lalu apa agar dia meningkat? Quran ngajelaskeun. Tah sakitu we, ieu mah ngabantosan hungkul Pak. Ya, dan tidak perlu kontroversi, pokoknya mah amalkeun anu aya. Hartos, ibu gedah yang sehatnya. Hari itu disuntik bosana supaya sehat, hari urang sarua meureun da butuhnya. Kumaha atuh bisi kitu teu kaagehan vaksina, tah eta we amalkeun. Bisi teu kaagehan maksudna teh. Iya. Kenapa? Karena seperti itu. Tah ya tinggal vaksin. Iya. Nah, begitu. Ini juga ini apa antibody sok tinggal punya. Kedua, di Quran ada makanan-makanan yang disebut oleh Allah itu sebagai penunjang anti ataupun kekebalan tubuh. Satu yang disebut oleh Allah di Quran surat Al-Waqiah, pisang. Coba Quran surat Al-Waqiah ayat 29 Allah menyebut kalimat pisang. Artinya apa? Pisang kalau dimakan itu akan meningkatkan kekebalan tubuh. Anjing ulang cau bu. Tok, di situ percanten matak kapungkur marang kali sateacan aya vaksin polio, sareng vaksin sacar, vaksin naon we kapungkur nuang naon budak, cau dikerok cau teh tinggal lep ka budak, matak budak teh wah calalenghar. Naon sababna? Kalau dia makan pisang itu akan lebih cepat berjalan. Matak kumaha budak teh hese lalumpang naon da dibere cau ulah. Tinggali monyet mah bu tinggali 2 poe kerek keluar geus dibere cau, matak gagaracangan. Ya, makan aja Pak pagi-pagi, nggak apa-apa, itu sehat itu bu, makan itu meningkatkan begitu. Yang kedua yang disebut oleh Allah dalam Quran ada 6 buah ya. Yang kedua adalah kurma, itu dalam Quran surat Maryam. Siti Maryam disuruh oleh Allah pada saat dia hamil memakan kurma kata Allah. Terus kenapa? Karena itu antioksidan paling tinggi. Dan Siti Maryam lahirnya lancar. Kenapa? Karena beliau selalu diberikan oleh Allah nutrisi itu setiap hari oleh Allah. Kenapa? Makan kurma. Pengganti antioksidan yang paling tinggi adalah kelor. Ya, itu kelor juga sama kandungannya, antioksidan paling tinggi. Malahan ada sebuah riset di Amerika katanya kelor dan pisang itu akan membantu proses vaksin. Iya, ini saya sudah bikin di pesantren saya nih. Ini racikan langsung 6 daun. Di sini sudah ada dan ini bisa membantu. Setiap hari ibu bisa. Ya, kalau saya tiap pagi pisang sama madu dikocekkeun eueutkeun. Sanes promosi. Ya. Kenapa ada penyakit mah kumaha kewe, nu penting mah ikhtiar heula we ieu mah. Dan saya juga tidak menjamin apakah Ustaz bakal panjang umurnya, duka saya sangakeun we ka Allah ngan ieu mah ikhtiar hungkulnya. Dan saya juga tidak mengatakan seperti itu. Makanya kita produksi supaya apa? Supaya ini satu piece itu bisa untuk 2 gelas seperti ini. Nah, tiap pagi cocok ya. Nah, karena ada ieu mah ikhtiar. Dona naon nya mumpung lalajo we nya dan ngaja mah hese dan ngaja hese lah sok peryogi aya lah aya insyaallah siap. Berapa itu? delima ya, itu juga disebut oleh Allah. Kemudian zaitun disebut dalam Quran surat An-Nahl ya. Kemudian selain zaitun, korma, delima oleh Allah disebut juga anggur dalam Quran surat ataupun dalam Quran surat Al-Mu'minun. Allah menyebut kalimat anggur. Anggur juga kalau dikonsumsi itu akan menguatkan liver dan ginjal, malahan ada yang menguatkan jantung. Kemudian buah tin, 6 buah ini kenapa oleh Allah sebut untuk menguatkan itu, membantu. Matak sok eta bu, lamun urang ayeuna bisi berat meuli anggur mahal, bisi berat meuli tin mahal, bisi berat meuli nu sanes mahal, karena cau we nya murah cau mah tingali jeung eta teh ngalancarkeun ngomong nya
mata anu mun bojo hayang norostos nyarios pasian cawe pa unggal dinten manuk dilancar begitu Bu ya. Kemudian madu disebut oleh Allah bergandengan dengan Quran dengan kalimat syifaun. Nah begitu kan, ini membantu saja seperti itu. Dan ibu-ibu bapak-bapak mau mengikuti mau tidak itu urusan kita, tapi Allah sudah menyebut. Di luar itu ada yang disebut lagi surat Al-Baqarah apa? Allah menyebut wa pumiha wa kisaiha wa adasiha wa basoliha. Oleh Allah disebut sayur mayur, mentimun, bawang bodas, bawang berem. Itu kan membantu juga ya. Malah ada orang yang rutin makan bawang putih, itu dia katanya enak badannya, dan sekarang itu namanya garlic. Semua ada di Quran. Nah buja bade naon deui sok ngabantos eta mah tuangan we eta insyaallah nya sehat sok ibu mbak, mudah-mudahan. Masalah nanti penyakit hadir dalam tubuh kita itu urusan lain, tapi Allah sudah menyebut. Tidak mungkin Allah menyebut nama-nama makanan dan minuman ataupun apa makanan dan minuman buah ini kalau tidak ada kepentingan dari Allah. Berarti Allah sudah memberikan kemudahan bagi kita. Paham ibu ya Pak? Sok insyaallah. Allah pernah nyebatkeun galinggem dina Quran ya, ramutan gedang teu aya, walaupun itu juga buah. Tapi kenapa Allah menyebut ini? Berarti ada maksud yang berbeda dari Allah untuk menyebut buah-buahan dan tanaman yang tadi. Subhanallah. Mudah-mudahan ini prolog dari saya untuk pertemuan kali ini. Silahkan ibu-ibu untuk mempraktekkan, mudah-mudahan Allah kasih kesehatan kepada kita semuanya ya. Ayeuna urang ngabahas ciri amal diterima ku Allah. Nah begitu ya. Jadi apa syarat ataupun apa ciri amal dan tanda amal kita diterima oleh Allah? Beda Bu, syarat diterima amal Pak jeung tanda diterima amal beda. Kalau syaratnya amal ingin diterima, ini poin-poinnya. Tapi kalau ingin tahu tanda amal kita diterima oleh Allah apa? Kan orang gitu apal Bu, itu amal orang teh Pak ditampi teh ku Allah, dan itu jadi patarosan. Makanya Rasul dari Ummu Salamah berdoa pada waktu beliau sholat, setelah sholat subuh rutin berdoa begini. Camkan ini, apalin doanya. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqab. Itu berarti tidak semata-mata Nabi menyampaikan bahwa doa ini dibaca pada setiap sholat subuh untuk menunjukkan bahwa tingkat Nabi pun amal ingin diterima oleh Allah. Punya Nabi wae unggal wengi tahajud bari amanah tos yakin kasus apa Nabi kan tos yakin dijamin ku Allah surga, tapi nah tahajud kene nya sholat sunat jalan kene urang manucan dijamin wae kan ya hararese. Nabi manutos dijamin wae itu sudah dia tidak pernah meninggalkan amal-amal itu. Makanya redaksi doanya bagus. Ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Nanti saya akan terangkan ciri-ciri amal diterima oleh Allah dalam konteks hadis dan ayat Quran. Masalah nanti dapat pahala dan tidak itu urusan Allah. Laras kartos tuh diterima amal kain pahala jenteng kisangat dan kalau nang minimal orang kudu diterima heula amal orang. Assalamualaikum sumping ibu ayat tamu buka heula pantona senat calik terus si tamu teh nyarios abdi aya peryogi bade namut artos menawi 5 juta masalah di pasihan ku ibu ku bapak itu mah urusan ibu, tapi minimal si tamu diterima heula kartos narah gampil pemahamanana. Diterima amal masalah pahala jenteng ke urusan Allah. Ranah kita tidak memaksa Allah atau tidak memaksa Allah agar kita mendapatkan pahala. Keun we saur guru sim kuring kieu, guru saya pernah ngomong begini, kita menanam, kita nyebor, ada hama kita kasih obat, masalah tanaman itu berbuah dan kita akan panen itu urusan Allah. Jadi enteng ka urang nanya, ibu
saroge aya masalah urang mah bakti we keun bae da urusanna jeung Allah daripada utang itung. Cenah moal dilayanan naon bapa ge ka abdi kieu berarti urusanana lain jeung Allah, urusanana jeung salaki. Bapa ge sami pedah pamajikan aya masalah urang mah Pak tunaikeun we kewajiban da urusanana jeung Allah. Saya selalu mengajarkan itu. Utang-utang itu naon sababna bisi ka urangna teu meunang pahala, malah anu liweuh anu leuwih riweuh menang di mana teu ditarima amalna. Kartos sakedik tah sakitu tingali ieu Bu tuangan ngajangjar di dieu cai aya tilu tuangan sakieu musim kuring ditampi we tapi dituang teu kumaha engke we naon sababna nya atuh sapiring kieu kudu saep nya paling kan pikiranana kieu anu sehat mah berarti ustad teu dileueut teh berarti itu kudu dibekelkeun kan kitu. Nya kan nyara enteng cara mikirna ya begitu. Nah jadi kata kuncinya di mana? Satu, kenapa Nabi merangkai 3 doa atau 3 lapad ilman nafian? Catat oleh sadayana. Diajar lamun teu manfaat anger weku. Lila diajar tapi tidak nafian, maka itu sama orang yang berilmu tanpa beramal itu sia-sia. Kataku Nabi diajarkan ilman nafian. Ibu bapak diajar manfaatkan heula, ilmu atau diajar manfaatkan heula. Jadi entong numpuk di dieu bari teu kaamalkeun. Malahan aya ajaran anu urang diajar, begitu kita udah belajar kita jadi nyewa kanu nerangkeunana. Berarti tidak ada kemanfaatan dari itu. Yang kedua, warizqan thayyiban. Apa? Kita minta kepada Allah rizqan thayyiban. Rizqan thayyiban teh halalan thayyiban. Kenapa Ibu? Karena barang yang haram membuat antibodi menjadi lemah, dan barang yang halal dan thayyib itu antibodi meningkat. Sakali dia tisung kuring tong sirik jeung hasud ku milik batur dari rezeki masarua sakitu we keun bae tatangga meuli mobil keun bae da milikna jeung urang beda nu penting masarua we numpak mobil. Nya da kitu sok bade naon Ibu jebret ieu tatangga meuli TV badag 50 in urang di imah 18 in kira-kira jerona asarana sarua teu sarua ngan beda hungkul itu milikna 50 in urang mah milikna 18 in malahan aya TV anu sagede ieu nu sagede mangkok tapi tekun we lalajo naon da sarua eusina kitu ya yang beda itu adalah milikna jadi ngan rezekina mah sarua nya sugan lamun TV 50 in ngadak-ngadak membal jadi meunang anu 18 anu 18 in mah eleh nah di nu abdi mah eleh da 18 in coba gerakan tersenanya badminton Indonesia lamun 20-50 in mah menang dari 18 in mah eleh moal tiasa dari rezeki mah sami ya tidak dibedakan oleh Allah. Nah makanya jangan hasud dengan milik orang lain karena rezeki orang itu sama. Makanya Nabi berdoa wa rizqan thayyiban anu mawa capek mah urang sok ngabanding-banding rezeki batur jeung urang ta eta capek hirup sakitu we. Patungnya batu nus boga itu ari bapak mikir wae cek salakina teh atuh mah kumaha bapak teh lain teu hayang da ikhtiar mah atos ngan atuh da bapak teh sakieu kamampuanana sok kumaha mah dibere waktu lamun 2 minggu teh robah tos cenah urang nepikeun ka dieu cuma salakina teh tungtung nama ini teh da bingung mikiran eta geus ditarget 2 minggu teh balik ka imah. Nama sabana karena itu kada Bu eta teh mawa capek teh eta nya ningali batur meureunceun cenah katingali pa batur mah tingali pamajikan teh reunceun ari abdi mah ieu hungkusna ieu ge miti robah-robah tah atuh mah da bapa teh teh yang pangmelikeun emas tapi da kamampuanna kieu sok lamun mamah daek mah ku bapa pangnyieunkeun pina besi tapi eta teh da teu enteng atuh Bu. Pikiran-pikiran itu juga sering ada muncul begitu kan begitulah jadi sekali deui pemikiran milik batur dari rezeki masarua sok bisi ibu teh persanten nu beunghar jeung nu miskin asup ka restoran bareng uangna sami Bu sami
aslina. Saya contohkan, ada orang yang bilang, Ustadz, ya jam abdi 250 juta pangaosna. Saya singgurin, kabedang meri jam 250 juta. Dupinu Ustadz sabaraha? 100.000. Dupinu Bapak jam sabaraha ayeuna? Jam 8. Sami abdi gue. Sarua gini abdi jam 8. Sugan anu itunya jam 8 nu abdi pedah 100.000 nya si jalurna teh eureun teu Bu. Sarua we jero namanya. Jadi bukan tidak boleh memiliki yang itu, karena akan berbeda rezekinya mah sarua ngan beda mah milik sakitu. Yang ketiga, wa amalan mutaqab. Nah, apa ciri bahwa amal kita, tanda amal kita diterima oleh Allah? Yang pertama adalah apa? Doa-doanya di saat butuh selalu dikabulkan Allah. Eta cirinya. Di mana orang aya masalah butuh ngadoa ka Allah diijabah. Oh berarti aya amal orang nu ditampi ku Allah. Kartos teh. Sok urang contohan ngarah gampil. Ada 3 orang, dia itu masuk hutan dan kemudian hujan. Lalu begitu dia masuk guha, tidak disangka oleh ketiga orang itu si guha itu tertutup. Jebret nutupan. Orang ini mengatakan, tidak mungkin batu ini bisa, secara logika tidak mungkin batu ini bergeser. Akhirnya orang yang pertama begini, bagaimana kalau kita meminta kepada Allah dengan amal yang kita lakukan? Ibu-ibu, bapak-bapak, satu orang mengatakan begini, aku punya 2 orang tua, setiap hari aku kasih minum air susu, setiap sebelum tidur aku kasih dia air minum susu, dan aku peras dari susu ataupun dari sapi, aku siapkan untuk orang tua saya. Suatu hari orang tua saya itu katanya tertidur dua-duanya, sedangkan anak dan istri saya juga butuh susu itu. Aku tidak berani untuk memberikan kepada anak dan istri saya sebelum orang tuaku meminum susu. Lalu dia tertidur, subuh bangun, lalu aku minumkan kedua orang tuaku. Lalu dia berkata, Allahumma in kuntu, ya Allah, jika ini apa yang aku lakukan, fa'atu dalika ibtigo'a wajhika fafarij ana wa ma nahnu fihi minas syakhrati. Kata orang ini, kalau ini amal soleh ini akan itu apa diterima olehmu ya Allah, maka bukakan batu dari pintu gua ini. Panpajarot, kemudian terbuka syai'an la yastati'ul khuruj, tetapi tidak terbuka semuanya karena masih ada 2 orang. Nah geser banyak. Oh sebenarnya Pak tinggal ciri amal diterima ku Allah di mana urang aya masalah doa urang dijabah. Yang kedua, ya katanya Allah, dulu ada seseorang yang aku mencintai orang itu, tetap dia tidak menerima cintaku. Orang itu butuh, lalu dia meminjam uang, lalu aku pinjamkan dengan jaminan dia mau bersama saya. Suatu saat aku sudah mengatur orang itu meminjam, lalu ternyata dia sedang berdua dengan aku. Kalaupun aku mau melakukan hubungan dengan orang itu dan dia sudah siap, daku duit merenggunya nu tadina mungge wayahna jadi daek si jami mapan kitu eta teh. Akhirnya setelah dia siap, tapi si perempuan ini mengatakan, apakah kau malu dengan Allah atau tidak? Maka aku tidak halalkan kecuali engkau sudah dihalalkan oleh Allah. Lalu aku tinggalkan perempuan itu yang sudah di hadapanku. Tadina rek jinah teh jadi, padahal geus dihareupeut. Pak, mun urang teu kuat iman, beda jeung nu cerita ieu. Nah, tong boro-boro hareupeun, jauh wae ditinggal di tayangan ayeuna. Akhirnya dia berdoa, ya Rabbuna, wahai Tuhanku, Allahumma in kuntu fa'atu dzalika ibtigha wajhika. Panpara ataupun kata apa? Parij anna wa ma nahnu fihi minas syahrat. Kemudian panparojat syai'an. Lalu si buka si batu tadi. Muka cekedik tapi tak can muka pisan. Da aya hiji deui. Ya.
Yang satu lagi dia berdoa, lalu dia mengatakan, aku dulu punya karyawan yang gajinya tidak aku beri ataupun belum aku sampaikan, lalu aku golangkan si uang ataupun gaji ini sampai menjadi sapi, ladang, dan kemudian segala kebunnya. Suatu saat dia datang menagih katanya gajinya, lalu aku sampaikan, gajimu adalah itu. Tuh ternyata gaji nangis jadi segala. Lalu orang ini kaget, kenapa? Kadang gaji saya kan biasa gitu. Kemudian orang ini mengatakan, digolangkan kusim kuring senata jadi iya, dan silakan engkau bawa. Makanya dia mengatakan, ya Rabbuna Allahumma in kuntu fa'atu dzalika ibtigha wajhika. Kalau ini adalah amal yang mengharapkan ridhomu, maka aku minta si batu ini bergeser. Lalu si batu ini bergeser dan terbuka. Ibu-ibu, bapak-bapak, ini ciri yang pertama. Kartos lamun urang aya masalah ngadoa ka Allah diijabah naon kaperyogian urang, berarti amal urang ditampi ku Allah. Eta hiji Pak. Saya menyimpulkan 3 kasus itu. Pertama, berbakti kepada orang tua itu adalah amal pembuka rezeki. Yang kedua, menjaga kehormatan. Yang ketiga, amanah. Sakitu we yang digambilkeun urusan hirup mah. Hiji cing hade jeung kolot, anu kadua jaga kehormatan, anu katilu omat cing amanah dina hirup. Eta we ente teu amanah mah tinggal bu jalma beunghar ge nyungsep nya teu amanah mah. Satu itu hafalin semua ya, karena kita tidak akan lama lagi akan selesai karena pengajian masa corona ya. Kemudian yang kedua, apabila orang ini banyak yang mencintai dan menghargai dirinya, ciri amal ditampi, orang-orang mencintai dan menghargai dirinya. Kenapa? Karena hidupnya penuh kejujuran. Da jalmi mah energi bu. Lamun jelema teu laras, da ka urang we moal raos papangehna ge. Larasnya. Tapi lamun jalmi bener, da ka urang ge nyambung kana hate. Sok ibu ngariung bapak tiluan aya we teu sahate jeung urang, da eta teh jauh teh nyambung we. Karena tidak bisa dibohongi. Katanya dalam sebuah hadis dikatakan bahwa siapa yang dia itu ar-rahimuna yarhamuhum rahmanu, orang yang dia itu melak atau amalnya diterima itu akan dikasih ataupun akan diberikan kasih sayang oleh orang-orang yang ada di langit dan atau yang dia di bumi. Urang gitu ya bu enteng ya, ingin dipikanya dipika resep dihargaan eta teh amal urang teh ditampi. Kendal bu teu kudu jadi pejabat Pak, teu kudu jelema jadi naon teuing, yang penting orang menghargai kita, itu aja udah cukup gitu. Naon sababna? Karena jabatan tinggi pun, harta banyak pun, kalau orang tidak menghargai Anda, berarti banyak amal-amal yang ditolak oleh Allah. Sorry Ji. 2. Yang ketiga, ada selalu hidayah ilahi yang membimbing dia untuk beramal soleh lanjutan. Terus amal soleh teh teu eureut. Teh jami teh keur dibimbing yen loba amal nu ditarima ku Allah. Tapi aya jami bu keur amal soleh eureun jadi ngewa, berarti sedang ada amal-amal yang ditolak oleh Allah. Maka alhamdulillahnya urang di sono wae kana ngaosnya. Mudah-mudahan ya teh salah sawios amal urang ditampi ku Allah. Sok ku ibu ku bapak raoskeun aslina 2 bulan teu ngaji, sampai saya kemarin ngaji di mana ya, ada ustad ieu masjid teu salapan sasih teu aya nanaon. Ngaos teu aya, salat berjamaah dibatasi. Ayeuna namanya ngaos deui muni asana teh ni asa muni asare sono tah eta Pak, luar biasa. 8 bulan pre ngaji. Kabayang urang 8 bulan pre ngaji. Anu keur tara ngaji mah tong boro-boro 8 bulan, unggal poe ge teu nanaon teu ngaji. Tapi hari anu sok biasa mah da beda atuh ieu teh. Ibu bapak bisa dengar saya di media, tapi hari penakil mah anger
da materi hayang naon wae ge aya Pak sok rek muka bab naon disingali ustad-ustad ngaberebet dina YouTube, tapi ada nilai-nilai yang lebih. Makanya anak daring itu hanya mentransfer ke pengetahuan, tapi tidak mentransfer atau tidak mentransfer karakter. Urang kita kita ITF nandu dan soal apa? Kenapa kita tidak bisa apa? Tidak bisa bohong dengan bertemu walaupun materinya sudah diulang-ulang, tapi nikmatnya minimal aya doa. Sakitu. Yang keempat, ya, ciri amal dijawab ataupun diterima oleh Allah, awa amalan mutaqabbalan. Yang keempat adalah apa? Ahabul amal adwamuha wa in qala, rutinkeun sok sanaos saeutik sakitu. Sedekah mah lain kudu hayang langsung gede, nu penting rutin sakitu. Sok ibu rutin aja ngaji tong langsung jebet 8 jam, eureun ngaji setahun. Rutin we setengah jam, 45 menit, 40 menit. Yang penting ada rutinitas yang dilakukan, tapi nikmat ka urangna. Nah, kenapa? Karena kata Rasulullah, yang dicintai oleh Allah itu amal yang rutinitas. Ningali kencereng teh ulah ngagepeg. Masa aya kencereng ngaliwat atau biasa we. Ieu meuni ka urang gegepegan sigana naon, sigana rek mere era. Ari teh mere lebanya ya urang teh asieun teu meunang pahala. Tapi kan kita tidak buka sini seperti itu. Kenapa? Rutinkan. Semua rutinkan walaupun kecil. Insya Allah itu bagian dari Allah menerima amal kita. Terus terakhir, ya, yang terakhir apa? Rela dan ridho terhadap ketetapan Allah itu ciri orang yang diterima amalnya. Ini saya membaca dari tafsir dan syarah wa amalan mutaqabbalan. 5 poin ini ibu lihat dalam keseharian kita, apabila ada mudah-mudahan amal kita diterima semuanya oleh Allah. Sudah diterima oleh Allah, mudah-mudahan bernilai pahala. Doakan tiap sholat subuh, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Lihat indikasinya, apakah ada yang poin-poin yang tadi. Kalau ada harapan kita diterima amal kita oleh Allah. Bunga insya Allah tah eta we bu enteng. Salat urang ditampi ku Allah tinggal 5 eta. Sedekah urang zakat urang ditampi ku Allah tinggal 5 eta. Lamun teu aya 5 eta berarti kita perbaiki ke depan. Mudah-mudahan ke depan lebih bagus dan lebih berkualitas. Bapak Ibu sakitulah ti Ustad. Kedah lami-lami teuing. Cekap sajam tong lami-lami teuing. Insyaallah engke urang tepang deui, engke urang bakal dipenakeun deui. Saya doakan semuanya, bapak-bapak, ibu-ibu sehat walafiat, anak-anaknya soleh dan solehah. Allah mudahkan